ma le whaamanu, o le whaatai ma le whaanetanga. Tātou te sunga nai le ana le nei ma le alofa, te tai o le tātou atua. Ina o mawhai foi o na te tai mai loto seifua, au ia mai foi le nei tūla le fiafi, ia e ara ia tātou sauninga whapei o na masani ai. Ki whaitawina se mauma le whiaupa ia le atua, ia whaatomua e foi le nganga le whawhero inga le nei tūla le fiafi. O le atua, o lo tātou manuia, ma lo tātou manos. E whai o ia ma fisosoani silisili pua ngā. O le mea lea tātou te le whewhewe ai. Pe a whaalili uina le larolangi, ma lulu uina maunga i tutonu o le sami. Pe a tālili ma sou ona sua sami. Ma wha te ina i maunga, i lona mawalunga. Whai mai whautalanga an whai salamo o le atua lo tātou manu. O ia foi o le tātou malos. O ia foi o le fesosoani o tātou pua ngā. Le nei tūlau na fiafi, i fia foi e whawhero i atu. Le mamaru whamatai fia ngā lua ngā wao, a sofitu sa moa tuto tas. Mai lava i o na ulu se i o nei. I le sunga le te ia awe a pasta wili ma le whalitua e tiana, mai se o le nofo alo. I fie whawheroa i whatalo whatu le nei foi paema le fiafi. Manatu ia olo o whapenao na maua pēra o sunga. Te tai ia le soifua lau le lei, ia e meisa le te ngā lofa le tātu tua le nei paema le fiafi. Le ngata foi lea o sui o le komiti, sui lau sunga le whailau tusi ma lau whalitua, ia mese foi le te ngoloa le tātou ngā lua ngā wao ma le whalitua, ta māma tina mātutua, te tai o mtanga lua ngai fia le tātou ngā luenga, lau whai ngā luenga pa ia le atua mautou whalitua. Ia e mese foi o ta māma tina mātutua, o sina le tātou ngā luenga, ia se yo o lawe se toe tamatama. Whawhera ia te foi, woma pa anga li nei foi po kalame, so se Samoa. O lo mwhai o na maua awa noa e whaafonga mai ai, ia fionga pa ia le atua e le ngate e tātou sauninga leo leo tai au. Ia e mese foi o tātou sauninga fiafi. Suafa manu malo Yesu Kiriso, o te tālofa tuai, pa pea tuai, tālofa lava. Ia, ai le fia ngai tātou male, po le atua le nea fiafi. Wa iai se pese wa saunia leo fai pese, e te tala ina i le tātou sauninga.
lo mātou tamae o ile nangi, e le titi le vi inga ma le whamanu e au ia i mātou lau whanau. No mātou si iae, ma vivi iae o mātou loto le ie, whaakitai elo a au te tai ma lau tau singa, ili nei fo iaso le ie tiuta ma whi alma ngā nuenga. Nei fo iwa mātou tini tau nuku ma le nei tū la fiafi, ia tū maua ia te oelo vi inga. Le li ie o tū la ilo me whai ngā nuenga, e la ngona le tangata le ngāo ngawina. Le atu le ie le wha uma mana lo ngā pa ia, si e pa i mai mai whanga ngana ina, ia le male mana la upu le li ie. Fa penao na ya ina isia nganga sta ima muli fai lo fina ngana. Fa manuia fa fonga anga se mato kalesia fa fonga mai. I lo suafa ke viso o mato talo toine. Amen. Se mawole a fa tu waile fe au le nefia. Te mawole le tato tu sile na fa tau. Luka lo na mta ko suma fitu alo na fa ko sfulu. Ai fa pero na fa tawina. E fa per fo I o to. Pe a uma o na whai o mea uma na polo ina atuai a tautou. Tau te whai ane, o au na lea o ngā I mātou nei. Awa o mea e te tau o na mātou whai, o mea ia ua mātou whaia. O na whaautuina lea o le au le whiawhile nei whapea. O mea e te tau o na mātou whai, o mea ia o lo mātou whaia. Ali liu se si whaupunga, o mea o lo mātou whaia, o mea e ta tau o na whai. E lua vaenga o waiwaina ni ai whia au le whiawhile nei. O le vaenga mua, o le avea lea ma au auna. Te lo tatou uma lava I tutono le kalesia le atua. Na tatou mai uma lava, mo tatou fili e avea I tatou ma au auna. Ma fuanga lea e whaitau I tusio e fesolo na mtau koe whaa. O loo whaa matala mai ai. Le whaptalanga tuspe ia. Na tō fia whapito ai, e le ngata lau apostolo lau perfeta, o e fola le tala le nei. O leo, a tō mawa, po whaithi au a tō mawa, la tō te whaia le ngā luenga au auna. O le au ngā luenga au auna. Ia wha ato toa ina le au paia. Ina ia vea ma au auna. So whai mai nā le vāinga mō mua au le whiawhile nei. A vea ma au auna. Ia e lo pose lilo te lo tātou umalawe tutono le kalesia. O tātou au auna. E wina ese o vāenga, o tāleni. O mea wa mai ele atua tātou te ngā lue ai. E ati na e ai e tino ke viso mana na e kalesia. O le vāenga rona lua. O le ava noa e te maua. Ia la tātou whasosolo. Whafonga iai le. Vaenga mua. A vea ma aonga. I te maita wina I tustusinga le tangata le nei o lea. O Paulo, o le apostolo Paulo. O le tele o ana tusi. E le misi a le upu lea o ia o le apostolo ma le auna Iesu Keriso. Aisea, le anga o lana ngā luenga o le auna. A vea ma auna. Whai mai al whamtaranga a le apostolo Paulo tuso Galatia lona mta koe lua. A lona whai koe lua skulu, te lo le mau e masani a tātou. Galatia lona mta koe lua. A lona whai koe lua skulu whai mai. Ua whaasātau ina whaatasi ma ua makewiso. Ai au te le toe ola. O winga ia o le auna.
ua manatu ifo le apostolo Paulo ua fa'asātele fa'atasi la ua ma Keriso ua le o toe ola o ia o Paulo aia a o Keriso ua ola i totonu ia te au. O le tāua leo o se au-auna. O se au-auna wona i loa ua oti lona o langa tuai, ua oti le tangata tuai. Ai wa whanau fawina, ua ola ai Keriso lona soifua. A ola ina loa le tangata ua ola Keriso lona soifua. O na le popole a lea po le ale mea saua po kalame o ngā lue ngā lea tu. Ai sea, le anga o ia o le aua. E le mata foi lea, fai mai whamtalanga le apostolo Paulo le tusi leo Efeso lona mta pe wha. Fai pumuamua, fai petolu, o le nei, o a o le ono atia ona o le li. O te ai o iatu ia te autou, ia autou sava vali e tusa malwala au, ua vala au nai autou. O le mea le tautala le apostolo Paulo. I lou valawina, ma lou filfilia, ma lou valawina, o a o le au-auna le atua. Le kalesia le atua, o tātou uma au-auna le atua, po le ale tiute, o le ale tōwhinga. Ai tasi le upu e taua o fia ai tātou uma le kalesia. O tātou o au-auna whamaile le whamtalanga le apostolo Paulo, i au tau sāwa vali e tusa ma le vala au. Fefe au, toina, ti akono, te tai o lau talvou. Le alama le tanga luenga por te pamis tono le kalesia le atua wa totofi ai i tātou le ngā luenga le atua. Fai mai le apostolo Paulo i o tātou sava vali e tusa ma le mala. E le mata i lea, a mai ma condition e tatau le au auna ona i ateia. Fepelua, ma le loto mawalalo lava, ma le anga malu, ma le onosai, ia o tau whaapale, pale le tasi ma le alofa. A o nei na vea tātou uma totono le kalesia ma au auna. Wa le te manatu ifo wasili oe, wa le te manatuane wasili pai po la fai. Aia, wa iai le alofa lea e whaapale, pale ai le kalesia. Le ngata, le loto mawalalo, le anga manu, le onosai, whaapale le tasi ma le alofa, ia tau mawhaia au tōna tā ofi, o le loto ngā tasi i lale ngā, i le noa tanga o le file mu, o luluinga. O to tono le kalesia le atua le iei tangata uma wa apea au auna. E iei le harmonies, pe iei le file mu o le atua. Au auna, le apostolo Paulo. Na ia ta ua lava o ia, I am a willing slave. O a o le polonga. Fai ma polonga. Fai ma au auna. Amen. Aisea, wale toiola ia, tangata tuai. Au Yesu Keriso wa soifua ilona soifua. Whapenari tangata wa apea maua. Ele toiola le tangata tuai. Au Yesu Keriso. E iena lesi au auna le ta ua mai tuspa ia. E te maua le tusi o mātei o lona mta koe lua lima. Ia o te iloa fōi o le tala e māsani fōi o le tātou whawhawhonga iai. O au fōi nei na ave iai o tā leni. E tonu. O lese lima, o lese lua, o lese tasi. O le au na le te fia me le fia filene. O le au na ave iai le tā leni tasi. E ta ua le tuspa ia, pea e whai tau mai whai ue lua sulwha, i whai upu e tolu se fulu, o lo wha matala mai ai le au na lea.
e ta ua le tusua ia o le au na leanga male pa ye ai sea na watu yai le taleni ai alu le moa lea fai mai wa alua wa tanu e o isi au na e sara la tau taleni na ia mawhai o le toi maua mai ai isi mea ai alu lele lea fai mai wa alua tanu la na taleni o le luinga e le fia na lue e le fia tautua ma fua anga le fai noa tus pa ia o le au na leanga ma le pai e le sa na lue me na e fai na le nofo a foi le fai me rana iona lana whautalanga pe e ai o le tangata e fai manatu fai me nau lo le leia o e o le ri fai ngata e te sele i mea e te le i luluina ai saito e lo le leia au na lea o lona matai e mawhai ana lulu even e lei e mawhai ana sele even e lei lulu alu loa tanu lana tali ai sea na te lo le leia pe le lulua e sele alo na matai le ata le au na leanga ma le pai e te loa e le maua i le kale sia sofitu sa moa tuto tasini au na leanga whapea te tonu e kale sia te tasina o tangata ngānu lue o tangata whātangtani o tangata aki nake le ngā lue ngā lea tua tato mai lole le tusi lea na vea ma tusi whaitau o lo i whamatala mai ai le tusi lea luka tato i liulawa i ai le tusi lea luka lona mta pe suma le fitu e se le tāua te lole la tango e whaitau mai ale nei whaikula mai ia o ai fo so o tō e ana le au na o sua tia le ele o leo i mamoe e whai atu ea pe a sau o ia mai le vao sau lo ia i nā ta oto e ai ai le whai atu ea ia te ia i nā sau i mai ia sau sua ma ia fusi o ofu i le laulau mai o mea ai se i aia ea mainu e whawhetai atu ea ia i lea au na ina ua whai mea ua whai atu ai a te ia ai lava e le ai e whapea foi o tau pea uma no tau whai o mea uma na poloa ina atu ai a te o tau te whai ane o au na lea ngā i mātou nei awa o mea te taua na mātou whai, o mea ia ua mātou whaia. Te me statu ane. A mai no e sure whata oto le tangata au auna. Po se tangata leo mamoe, po se tangata na lue lele, whai whatoanga. A sauia me le vao. E le whapea a saulo na whai atu lole na matai i a saulo e tali na usua. Ma lo ari na lue. E le an. Se me statu ane. E saulo ta mata lea. E le whapea e whai atu na matai saulo ia i nā ta oto e ai. E le an. Ai whai mai whamtalanga na matai. Ia. Alu e sauni mai sa usua. Fai mai sa tau maftanga. Ma lau mai mea ai se iau ai ma o winu. Uma na tali e sua. Ia awhai tātou sa moe ma sangi tātou sa moe le. I le sau mai uto e maumanga. Ia toi alu toi whai sua vai tu lo. E le whai ngō fie. Ia pe alu fo i whai ia le saka whapeo ma sangi tātou e whātū le tainafi.
ele fai ngofie sau mai utan mama to e fai me ai to e uma to sau to e lofo ilalo lau mai tau maftanga alon matai fai mai fam tara na tus faia e fa fetai atu e ale au na pe avatu iai se tau ina wa sau mai tau maftanga wa uma na tali le suan matai e fa fetai atu e ale matai iai pe avatu se tau fai mai fam tara na tus faia ai lava ele ai al me te ofa au na lea ele ai ma se whamatalanga e tau mai ai a te oe o se au na e tautua sua tautua pa o po se au na e mana o se taui te me sta tu ame ai fai mai le whamatalanga le au na le fai pule se fulu e au ai tatou ta pule fiafilene e fa pe foi o tou e whawhetai atu ea i lea au na ina ua whai mea na uma na whai atua ia te ia ai lava i lea whai mai lolo whai ko skulu e whaapea fo i o tou o i o tou ta tou le kalesia o ta ngata wa apea ma au na pea umana o tou whai o se mea na polo ina atua ia te o tou te whai ane o au na le au ngā i mātou ne se me statu ame uma na whai le tau mawhitanga le ai se whawhetai e le ai se taui ai uma toi whapeane le whamtalanga le au na lea o au na le au ngā i mātou ne ai sea o mea ia wa mātou whaia o mea ta tau ia i mātou o na mātou whaia leo le au amen ia la uma na whai tali le sua le matai a toi whapea ane le au na o au na le au ngā i mātou le te le tātou a tātou whaia se mea tātou te whapea ane se ana le iai a pai ana le iai la whai ale au na le ina ua uma na whai mea uma o au na le au ese le anganga o le au na ta whewhea e moa uma lava i le kalesia so fitu tuto tasi le langona lea po a mea te tele tātou te whaia mo le atua e le aso e tau i e tātou e le atua ana tātou whapea ne lava le atua o au na le au ngā i mātou. La tātou o le tala lona lua. Whai mai le au tu o le vāenga lona lua, au le fiafili nei. E te maua le le māreko lona mtau pe sunga le whā. O lo ie le tala malama. I le whiwhine fo i lea. Nā luatu ma le whangu ala pasa. Wa iei le unato tau tele. A o iai le au so o tutonu al whalu Simona i petania. Ae, whaava tuare tinane. Aluatu ma le whangu ala pasa. O le unato tau tele. Pea whai tau iai li whamtalanga tusma ia whai koe lima nai whai mai le au so o ana awe le whangu le whatau. Se manue mawai le tolu se lau, te nau le tolu se lau montu. O le matua tau na tā lava. Ai whai mai whamtalanga tusma ia o sau whiwhine ma le whangu al basa o ia le unato tau tele. O ia inisi, o ia tata e le whangu. Wa uai a ao o le li whaola o Jesu Keriso. Ai sea, sa iei se mea le lei na whai e Jesu le o langa o le atina. E le ngalo e le tina lea. Se mea le lei na whai e le li whaola. Na ia maua lole avanoa. E le i toi whatang. E le ngata o le whale o Simona. O lasa iei malama le apostolo la so o Jesu.
e watu ale tina le ava noa na ia maua ele I whaatali I se ia ui atu no fale ai na ia loa o lewa I petalia wai mu whaatasi lama Simona tinale wana I lolo lewa I whale Simona Yesu Kiriso ele whaatali sau ma whangwa la pasa sili na tangata le suau ele sau fai tatala le whangu fai mai moli maua mea me kone ia tatae le whangu eisea o le mana o le tina o le suau a toa lama lea na te ofo ina I uu wei a aolo na li whaola le ava noa na ia maua ele whaatali al tina lea e ui a ele o lona fale e ui o lo iai lau apostolo e lei avelea ma mea ta ofi e tina le ava noa na ia maua o le vaenga luna lua le ane tau o mai le fia fil nei le ava noa e te maua e te au nai te lei nota e au e te lei no le ngasolonga o le soifuanga a le ava noa e maua au e te whātaki Pai mei nei ai nisi tangata na ti ngāo la tō loto. O le mea te ofu ai, o le au so o uma o Yesu le tutono le whale. Pai mei ale whatawina le nā sua hou. Po wai e mawai le tolu se lamu na tupu te nari e sosoani e whawhanga i e mātitika. O la tō mui mui I whawhine. O le se le mea sili na tawa, na lepo pole whawhine I tawa tangata. Na o ana lato mui mui a te ia. Te tsi fia le kalesi. Ai nisi taimi o lo whai o se mea le lei. I sesi o uso a tangata ma le avanoa te maua. E ti ngā tangata I a te oe. E mui mui tangata I a te oe. A le avanoa na maua le tinari. E le whaatalia. Tatae le whangu. Sua huku atoa sa te tono le whangu. E huku ea aolo na li whaolo Yesu Kiriso. Le awa noa na ia maua. Whao ngalo na laumu. Tō fia tātou e whai se tasi uso se mele lei. A ti ngā ero whina ngalo mo tātou oto. Sile fia. Tātou te tutu te tō tasi e lumo le atua. A ola wa au nanga. I teimina e maua i le awa noa te au na i le atua. Na lato mui mui ai le fine fai mai fai pue ono. Talai ati Yesu tu pea ia ia te ia. Ai sea, o le mea le lei ua ia whaia e ia ia te ame. Fai mai le whamtalanga Yesu. O so se mea lava e anu ele tala le lei. E ta ua i lava, le tā ua. O le au nanga po le mea sa whaia le neitina. O le whaa, tō muanga leo le maliu o Yesu. Me le kalesia. Le ava noa ye tubai. Fai so uso se me lei aua te tingai aisea. E te lei noa le ava noa. O le ava noa e whengatara. Whengatara na tātou noa. A le ava noa e te maua. Aua te whata. Tusi o mua Samuelu sikulua whepelusu whaino o mana o le atua se la tutu. Whamelor whamtalanga Samuelu i o tō matitao. I o tō whamaonu. Ma le loto atoa. Aisea, mana tu natu I mea te tele ua whaia ma o tō le kalesia. Tātou uma o au. E te toiva ai no wainga. E te toiva ai le kalesia. Ma le taimi a e tele sau te tono le kalesia le atua ma vea tātou au nei le atua I so se vae. Whapewhira lo au na. O e au na ma le matau le atua. Ia nisi tātou o lewa.
ai o me le soele o fa maoni al sua ia le tato nungo tato umala le kalesi le anga o le kalesi o fa tali mo le fio me Yesu ke visu te tau na tato loa mata taku le atua au na mal mata fa maoni au na mal noto atua fa me le fa talanga Samuel mana tu natu me ke tele ua faila ele atua mo oto fa pena tu tono la ngana me te tele ua faila ele atua fa fonga ele apostolo Paulo e mau ia se swali mo le au le nefiafi ma masam wa masulua sutasi au al fa vai ile fili na ia ma losi le loto ia au na le ele le ma losi le loto e lo ai o le toa ai ma losi le loto e lo ai o oio le tangata au na le mal mata mal fama mal loto ato sisile ye nisi me ye lo au na ke miso aua ne I fa tanga au e fiso e foi peolo pe yo e fa fia I tangata la ye nisi au na e fa fia tangata a ia fa pe au na ke miso e fa pe fena I loa au na ke miso o e fai le fina ngano le tua ma le loto amen e mana o mia le kalesia o tatou loto e fai ai na o nanga o inai loa o le au na ke miso pe iai fai au pe le ai e te au na malo loto atoa I le mea sili e mawhaina e whaia I le abanoa e te noa Filipe e lua sulua I o tō ngānu ue a iai ma le matau a toa maringa tete ina ia whaola ina o tō Tau ia le maule tusa kenese fasu iba sulfama sulima whame o isa kara e peir a sini ma losi o ia o whaatusa isa kara le tuainga lea isa kara o whaatusa le a sini ma losi ea o lota oto I le wha o avenga e lua. Amen. Ta ua I o lea au nanga. Whapeo le asini e te oto I wha o avenga e lua. Lua avenga lai ave. Ua I loa to I ia malolonga wa le lei. Ma le whanua ua matango fie. Ona tuna atua I lea o lona ua I lea monga ua fai foi o ia ma polonga e fai taunanga ua vaaila ia le mea le tuku ia I le ua o Isakara ua filifili Isakara e tuatu lona ua I avenga e lua e fai o ia ma polonga e fai taunanga Amen. Kalesia a ona foi inatu lo wona ile tua malanga luenga fa pe sa auna e te le matawina tato me ave le tua isa ele fa tusa ina mea tato te fai le tua ile alofa fai fu o le tua ile aso ma le aso o lo pui ai lo ai o lo pui ai lau whananga. Whamuianga o lo au mai e le atua e whawhanga ma tausi e tātau. Se me statu anga. A tangata fōlea e ngā lue mo se tau. E i lea au na fōlea se longa le mea tutongi I a Saulo. Whamaile hakai no mowhai peolo. O le ua ngā lue fōi se tau e whailana lana tau e whawhau le tanga ua pupu solo. Tātou e tau ia mai le langi la tātou au nana. A awhai e eise au auna o le mea lea sau e pe mau auna. E mana o le tutongi, mana o le taui. Whai mai le whamtalanga perfecta. E whailau tanga. Pe whailau taui.
Martanga e pupu solo o luinga nga sawa al kupe mana. Amen. E fa pe foi o to. Pea umana fai o mea umana polo inga tuai ngā te o to. To te fai ana o au ona lea o ngā mātou. Awa o mea te tau na mātou fai. O mea ina o mātou fai. Leo le au auna. Fa mai leo le au tua le au muta ua le fiafilini. O mea te tau o na mātou fai. O mea ina o lo mātou fai. Leo le au auna. A vea ma au auna. Lua ava noa e te mau. Tatu wole mau le fai ua tuai fi au. Ma te o lua suru vani. Se le tā wole me ma. Fa fonga la fatamina. E pei o le atali o le tangata. Yesu ke miso lea. E le isau ia. Ina ia au auna mai tangata ia te ia. E le ia fio me Yesu. Ina ia tato au auna ia te ia. Ana. A ia au auna atu. Ia. Ma fua ina atu lo na ola. E fai matongi ola. E suyai tangata e totele. Le kalesia le atua o woma paanga o lo mawhai fonga mai le nei e fiafi. Le ata whata i tai lea wa mai e Yesu Keriso. Yesu Keriso o ia o le atua le se mea whaoa o ia o le atua. O ia sa ia i le fofuanga na ni ia whetalai o na tūlai mai leo mea. Ai no whanau mai le larolangi, ma sau le larolangi. Whai mai, ele sau e au na mai tangata ia te ia. Aia, na ia whai le whate te inga, na bea ma au. E olu na au soo, na ia wha maua lalo, ma furu vai, ma mulu vai o le na au soo. Ai sea, o le whate te inga lea o le au au. E te tau ona ia tātou le loto mawana. Ma fuanga na fe me ele au tua fe au le fiafilini. O mea te tau o na mātou fai. O mea i o lo mātou fai. Whauta. Ilo tātua li whaolo Yesu Kiriso. Ne ia whanau mai. Whale o mani. O ia toi whamawalalo whapeo se polonga. Ai sea. Ale o whetala Yesu ele sau ia au au nei tangata. Ia au au na mai tangata ia tēne. Aina ia sau e whaatino lana au au na. Se ia o la mai le sata. Na o la mai le sata. Me whaatino ina. O lana au au na. Ina ia e ola mauola. Ile langi male ola e whakawau e sau ni o tātou. Au whera tātou te tā. Whaatele lava no mātou tua. Whaatai au fionga na mātou whaalongo ia inu e fiafi. Ina i mawhai o toi whamanatu mai a te mātou te tutas. E la wala na uia e lo mātou whaona. Oe o le tupu o le anu o le. Aina e whaamaua lalo lava ma vea oi ma au. O lo lava fina ngā, ina ia mawhai na pia fo i mātou au le ngātou. Whamuia le li la upu le nei e whiafi. Whamuia la ngā ngā wāo la o teitai a Pastor Willie. Te ino la ngā nuenga. Ai mai sa sui komiti le li e la musua. Ta ngā nuenga te tasi. Ai mai se le li e la ngā nuenga le la rangi atua. Ia whaamaro sia i mātou upu. Ai me se taimi wa mātou uia. Whamuia la upu le nei a fiafi. Tu mau ia to oi lo lava vi inga. I lo lava suafa ke viso o mātou. Talo tu e